Rohingya musolman añárar dec Arkan, faijjone zani, bafile aiyé hándani, bafile aiyé hándani. Rohingya musolman añárar dec Arkan, faijjone zani, bafile aiyé hándani, bafile aiyé hándani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Acá gorí añár Rohingya bái boin ókkol beggún gom asó bóli. Alhamdulillah, Allah pakor biyantahá cúkuriya, añí gom así, onorár dua borokote. Te aijja ekkán hotá hoitó aiccí de yián óilde, onorá dekór Facebook ot ba oinno oinno Twitter or maze éilla dehá zar ze Rohingyar nam Bormar government, Bormar sorkare añáráre Rohingyar nam edde gaán loi, gaánottú aré Rohingyar nam dóra aró belek gorí dil de onorá zano. Alhamdulillah, ér bútore entú 2-3 dinor bútore dehá zar de. Rohingyar boutaré alhamdulillah, Allah taala ziyán saá yían becók fare. 2-3 dinor bútore dekír, añára beggúne dekír, onorá bicí de asé Allar hañsé dua gorón, sá Allaye ziyán saá yían gorí fare de yíanor maze. Kiyá hoilé aijjattú 1990, 90r agottú yíantu 2-1 bosór lóti 1989, 90, 91, iínor maze Arkanor maze Mok no accíl engorí. Zene border loiyóre. E borderot 1990, 91 ze Than Shwe thaimor maze kiyóye añárar fara fara, añárar nizor zagar maze Mogoré buwái di, Mok fara bañdí di, añárar ottá fara bañdái loi, añárar zaga zobin ítararé diyóre, añáráttu al gorí diya foijjíl ítararé hoó bosór foijjonto. Toi endilla añáráre éilla solafira gorí no fari de, Rohingyar nam dóra to duror hotá, añára nize baze soli no fari, uggúa nize baze goru besi no fari, goru besilé yó thes diya foijjé, goru íbar tin borat gorí ek borat thiañ. Toi alhamdulillah, Allah pakor biyantahá cúkuriya, Allar cúkuriya gorí de yíanoré. Aijja Rohingya namoré loiyóre fottí zaga zaga añárar Rohingya uddúa sáñt diyé de dahá giyé, alhamdulillah. Allar hañsé dua goró, Allar hañsé dua goró, zeéne ham ói aiyé. Pablik añárar ducmon noó. Dóri nilam, pablik añárar ducmon ehón noó, sórkar ehón ducmon. Mogor pablike zodi añára hom zati accílam de, pablikore pablike maredde óile sórkare bisar goittó bóli, pablike añáráre kissú gorí no faittó. Mogor sobse ducmon añárar zibá government asé, military government e añárar de asé zulum goijjé de. Te yíanolla mor báiyain, elóm, Rohingya elóm zibá asé, incállah ibá hamot lagibó. Onorá thélatheli nogorí, Rohingya elómoré foró, English foró, Burmese foró, Arobi foró. Añár hotá eddúr, mor báiyain, ettefakor sáte Allar hañsé dua goró. Rohingya zindabad, Arkan zindabad. Assalamu alaikum warahmatullah.